Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibe e saludo fraternal di bosnan ruman. Paz di Señor sea cu nos den nos resumen number cuater di e Kwartal number dos, ku e versíkulo di memoria saká for di Promé Pedronan kapítulo kuater versíkulo ocho, e ta bisa riba i tur kos, Keda fervientemente den boso amor pa otro, pasobra amor ta kubri un multitut di piká. Un kristian mester biba ku e espektativa ku Kristu ta bini. Anto kla pa enkontrá ku Kristu ta impliká un kresementu kontinuo den amor pa Dios i pa nos próhimo. Ta hopi importante pa nos hasi orashon regularmente i yega na e esnan ku ta den nesesidat. E kristian su biennan, su nivel sosial i su poder no ta nifiká nada den e Reino di Dios. Pero e mes sí lo pasa un eternidat ku otro personanan. P'esei e kristian mester invertí su tempu i su talentonan den loke ta determiná eternidat. Hesukristu ta bisa nos den Mateo kapítulo 22 versíkulonan 37 te ku 40, si nos ta stima Dios i nos próhimo, pa naturalesa nos lo warda e mandamentunan i lo kumpli ku tur e sobrá leinan. Kaminda tin falta di amor, fayo i frakasonan lo oumentá. Pero kaminda ta reina amor, tur ta dispuesto pa pordoná i lubidá. Anto Pedro ta eksortá nos pa bandoná piká dor di sigui e ehèmpel di Kristu pasó e fin di tur kos ta serka. Dios a establesé vários nivel di outoridat na kua nos ta ser pidí pa someté apropiadamente di akuerdo ku su boluntat i pa kousa di Señor. Nos esakinan tur ta di akuerdo ku Promé Pedro, kapítulo kuater, versíkulo shete, Promé Pedro, kapítulo dos, versíkulonan diestres i diesinku. Anto, di e kreyente, Dios ta spera pa e por demostrá bon kondukta pa gloria di Dios, sumitiendo su mes na e outoridat establesé, sea ta e gobièrnu sivil, sea den su trabou, sea den kas i tambe den iglesia. Un spiritu di berdadero amor fraternal ta ku siguridat ta atraé e atencion di inconversonan i ta conducí hopi na e konosementu salbador di Jesucristo. E goso di shelu ta wòrdu kompartí dor di e ganador di alma ora un pekador repentí. Esaki ta di akuerdo ku Lukas kapítulo 15 versíkulo 7. Ma ta solamente Dios ta kombertí pekadó. Sernan humano ta solamente instrumentunan di Dios den su obra selestial. Esaki ta di akuerdo ku Mikaías kapítulo 7 versíkulonan 19 i 20. Ta pa medio dje poder i grasia di nos Salbador stimá, humanidat por wòrdu salbá di su pikánan i restourá na e plenitut di Jesucristo, di akuerdo ku Santiago kapítulo 5 versíkulonan 19 i 20. Kastigu di morto ta warda tur esnan ku ta permanesé den piká, asina Romano kapítulo 6 versíkulo 23 ta bisa nos. Anto reskatá un pekadó di morto eterno ta hopi mas glorioso ku reskat'é di morto físiko. Anto esnan ku tin e discernimentu ei lo bria manera splendor den e firmamentu di shelu, i esnan ku ta guia hopi hende na hustisia lo bria manera e streanan pa semper i semper, asina Daniel kapítulo 12 versíkulo 3 ta bisa nos. I ta e deseo di reskatá humanidat ku di otro manera lo a peresé eternamente, a impulsá nos Señor Salbador Cristo Hesus pa bini na e tera akí, i ta e mesun interes pa su próhimonan tambe lo motivá e kristian genuino. Hesus a instruí nos pa nos stima nos enemigunan, hasi bon i fia sin spera di haña nada bèk. Pasobra e mes ta kariñoso ku e ingratonan i e malbadonan. Hesus a respondé na maltrato komo e ehèmpel pa mustra nos ku ken ku ta sigui siguié den su pasonan i ta biba pa ku otronan tambe mester ta prepará pa sufri. Esaki di akuerdo ku Marko kapítulo 8 versíkulonan 34 i 35. P'esei nos mester ta bon siudadanonan ku ta obedesé lei di pais, di e mesun manera ku Hesukristu a duna Sésar loke ta di Sésar den Lukas kapítulo 20 versíkulo 5, pero tambe Romano kapítulo 13 versíkulonan 1 te ku 7 ta bisa nos. Dios ta pidi e kristian pa someté su mes na e kastigu, meskos ku Hesus tambe, kristiannan tambe, si ta nesesario, mester obedesé Dios promé ku kualker institushon humano. Asina 1 Pedro kapítulo 2 versíkulonan 13 i 14 ta bisa nos. Nos mester trata na biba na pas ku tur hende, Romano kapítulo 12 versíkulonan 18 te ku 21. Esaki no ta kita si ku meskos ku a pasa ku Hesus, ku nos lo por konfrontá e órden sosial i polítiko korupto ku ta kontrali na e fe kristian. E konflikto ku mundu i su outoridatnan algun bes ta inevitabel. Nos por tuma ehemplo aki den Juan kapítulo 15 versíkulonan 16 te ku 18. Miéntras nos ta sigui kere den e Palabra, nos ta den krísis. Lo bai tin algun situashonnan ku nos ku ta kristian no por obedesé Dios i na mes momento hende. Pero ta e boluntat di Dios pa nos obedesé Dios i konfia den su Palabra mas ku hende, asina Echosnan kapítulo 5 versíkulo 29 ta bisa nos. Pasó dor di hasi bon nos por alkansá, mihó bisá nos por silensiá e ignoransia di hende bobo. Despensa. Hesus, kende no a kometé piká ni mentira no a wòrdu hañá den su boka, a sufri komo parti dje plan di Dios pa kousa di hustisia i ku e propósito pa salba i libra nos di piká i morto. Mateo kapítulo 16 versíkulonan 21 te ku 23, pero Mateo kapítulo 20 versíkulo 28 ta bisa nos, Mateo 26 tambe versíkulo 28, pero nos pone den Lukas 24 versíkulonan 25 te ku 27 i tambe den versíkulonan 44 te ku 47. Hesus a siña nos ku sufrimentu por ta resultado direkto di piká ku nos a kometé den nos bida. Nos por kometé piká i sufri pa motibu di nos nesesidat. Piká, sufrimentu tambe por ta resultado di biba den un mundu kaí i tambe komo resultado di hasi bon. Pues, ora nos ta sigui e ehèmpel di Kristu i ta biba pa otronan, nos tambe por sufri. Pero nos meta semper mester ta pa enfrentá e sufrimentu aki di e mes manera ku Kristu Hesus a enfrent'é, a enfrentá su sufrimentu. Kristu Hesus a enfrentá su sufrimentu ku pasenshi, ku kalma, pa haña aprobashon serka Dios, di akuerdo ku Promé Pedro kapítulo 2, versíkulonan 18 te ku 21, pero tambe nos por resa henter e kapítulo di Isaías 53. Pues, kristiannan mester aktua komo hende liber i no usa nan libertat komo un kapa pa maldat, ma e mester us'é komo esklabonan di Dios, liber den Kristu. Nos por lesa tur e benefisionan di ser esklabo di hustisia den Romano kapítulo 6, versíkulonan 15 te ku 22. Nos ku ta forma parti dje famia real di Dios mester honra tur hende, stima e rumannan dje famia di e iglesia di Dios i mas ku tur kos nos mester teme nos Kreador, Dios. Nos mester mustr'é reverensia, rèspèt, mediante adorashon ku e solamente meresé i tambe ta instruí nos pa nos por honra rei. Es desir, e ta papia akinan di e outoridat ku ta riba tur outoridat sivil. E ta representá e nivel di mas altu di outoridat riba tera. Outoridat i sumishon ta funshoná solamente den un direkshon, djabou bai ariba. Esun ku ta ordená ke men di e subordonato, di e for di e subordinado te na esun ku ta duna órden, esun ku ta komandá. Anto nos por mir'é tambe den e Promé Korintio kapítulo un, versíkulo tres i tambe den Promé Korintionan kapítulo diesinku, versíkulo 28, kaminda e ta duna e prinsipionan kuater ku ta pasa dor di henter Skritura i ta yega te na shelu. E Promé Korintionan kapítulo 11 versíkulo 3 ta papia ku Kristu ta kabes di tur hòmber, hòmber ta kabes di e muhé, Dios ta e kabes di Kristu, pa Dios ta den tur, pa e ta tur den tur. Nos por resa esei den Promé Korintionan kapítulo 15 versíkulo 8, pero tambe nos por resa esaki, mesun nifikashon aki, den Efesionan kapítulo 4 versíkulo 4 te ku 6. Esposonan, e kuater prinsipionan básikamente ta ta enserá lo siguiente, Esposonan nunka a ser mandá pa someté na nan esposonan. E di dos tambe, Kristu tampoko no ta someté na su iglesia. E di tres ta, ni mayornan no mester ta someté na nan yunan. Anto ni shonnan mester ta someté na su sirbidónan. Esakinan Pedro a siña nos e bèrdatnan aki di Hesus i a transmití nan pa nos di moda ku nos tambe por ta prepará pa enfrentá nos sufrimentu ku konfiansa ku Dios tin dominio riba e futuro. P'esei sirbidornan di Dios mester ta sumiso na nan shonnan ku tur rèspèt, sea nan ta bon, suave òf trabahoso. Asina Promé Pedro kapítulo 3 versíkulonan 13 te ku 18 ta bisa nos. Palabra di Dios ta bisa nos ku nos ta bendishoná ora hende ta odia, insultá i rechasá nos pa kousa di e Yu di hende. Nos por lesa den Lukas kapítulo 6 versíkulonan 20 te ku 23. Esklabonan kristian aparte ku nan mester kumpli ku nan debernan fielmente, tambe nan lo mester gana e estima i e bondat di nan shonnan dor di manifestá fieldat, lealtat, humildat, pasenshi i un spiritu pordonadó. Pero esei ningun momento Pedro tabata hustifiká sklabitut, sino Pedro tabata animá e kristiannan sirbidó doméstiko pa nan ta leal, perseverante, fiel i respetuoso na nan shonnan maske nan ta sufri trato inhustu. Dikon e ta bisa nos asina? Pasobra e ta bisa nos ku ser sumiso apesar di trato kruel tabata ser konsiderá algu di apresiá, pasobra e ta mustra ku nos tin e konosementu di Dios komo e máksimo shon di outoridat. Anto ora nos ta someté nos mes na nos doño di trabou, nos por gana nan pa Kristu mediante nos bon ehèmpel. Asina Efesio, kapítulo 6, versíkulonan 5 te ku 9 ta bisa nos, Kolosensenan kapítulo 3, versíkulonan 22 te ku 25 tambe. Pedro ta mustra nos ku Hesus a hasi mesun kos i a instruí pa nos ta miserikordioso meskos ku nos Tata ta miserikordioso. Asina Mateo kapítulo 5 versíkulo 46 ta bisa nos, pero Lukas tambe kapítulo 6 versíkulonan 32 te ku 36. Kristiannan no mester tuma revancha ni tampoko menasa. Pero konfia nan mes na Dios, kende ta husga ku hustisia. Promé Pedro, kapítulo 2, versíkulonan 22 te ku 24. Ora ku un hende hòmber kombertí por general e ta trese henter su famia iglesia. Nos por tuma ehèmpel aki bíbliko den. Echosnan kapítulo 16, versíkulonan 19 te ku 33. Einan e ta papia di e e gevangenbewaarder òf bewaker, ke men di e karselero. Anto kontrali na hende muhé kristian ku regularmente ta bai iglesia su so. Analisando, ora nos analisá Promé Pedro kapítulo 3, versíkulonan 1 te ku 7, Pedro ta bisa ku e esposa kristian, siendo kasá ku un esposo ku no ta kompartí su fe, lo hañ'é den hopi difikultat. Pero no opstante esei, Pedro ta trankilisá e muhénan kristian kasá ku inkrédulonan, indikando ku nan no mester prediká na nan esposo, sino ku nan mester yega na nan mediante un servisio íntimo i amoroso. Asina versíkulonan 3 te ku 6 di Promé Pedro kapítulo 3 ta bisa nos. Pero nos por resa tambe loke Pablo ta bisa nos den Promé Korintionan kapítulo 7, versíkulonan 12 te ku 16. Pedro ta urgi e esposa pa tuma puresa i rèspèt, mustrando su esposo e mesun amor apnegá ku Kristu a mustra na su iglesia. Bibando un bida di un bida ehemplar, e esposa lo logra agradá i gana nan esposonan pa Kristu mediante orashon i un bida piadoso. Un bida amabel, santu i apnegá, yen di sereno dominio propio, yená ku un spiritu suave i ketu, ta presioso den bista di Dios i ta representá un argumento ku no por wòrdu kontestá, es desir, un e ta representá un argumento irrefutabel ku por general ta muchu mas efikas ku un spiritu di argumentashon, un spiritu di akusashon, un spiritu di diskushon, un spiritu fastidio, un spiritu ku ta molestiá. Esposonan tambe tin nan deber. Nan mester mustra komprenshon na nan esposanan, manera versíkulo 7 di Promé Pedro kapítulo 3 ta bisa nos. E ta papia akinan di e vas. Anto e ta bisa e ekspreshon e vas delikado ta un ekspreshon positivo di e balor ku e esposo tin pa su esposa, un manera konsiderabel i suave den kua e mester trata su esposa. E vaso delikado no ta referí na e debilidat físiko ni tampoko e debilidat emoshonal di e hende muhé, sino e ta e manera fini ku un hende hòmber mester trata un hende muhé, es desir, di e mesun manera ku ta trata un tayó ku ta sumamente karu i balioso, esta ku hopi kidou i atenshon pa e no kibra innesesariamente. Nos por lesa tambe Efesionan kapítulo 5 versíkulonan 21, anto bai te na Efesio kapítulo 6 versíkulo 9. Nos por bai den Kolosense kapítulo 3 tambe versíkulonan 18 te ku e kapítulo 4 versíkulo 1. Pues un bida transformá ta papia ku mayor forsa i klaridat i ta e manera mas efikas pa influensiá un miembro di famia ku kultivá un hermosura aparensia eksterior. Asina Promé Pedro kapítulo 3 versíkulonan 3 te ku 5 ta bisa nos. Ku amor bo ta gana bo esposo, no ku bo aspekto. Bibando bo fe kristian serenamente i koherentemente den bo hogar, bo famia ta mira Kristu den bo. Pablo, meskos ku Pedro, ta urgi su lesadónan pa ta sumiso na e outoridat ku ta goberná i ku ta ser skohí pa Dios, di akuerdo ku Romano kapítulo 13 versíkulo 1 te ku 3. Anto konsekuentemente un kristian mester paga tur hende loke e debe, sea ta su belasting, tributo, rèspèt òf honor, asina Romano kapítulo 13 versíkulo 7 ta bisa nos. Anto meskos ku Pedro, Pablo tambe ta enfatisá ku hende muhé kasá ku un esposo no kreyente mester biba un bida ehemplar. pa por uni su esposo ku iglesia, nos por lesa Promé Korintio kapítulo kapítulo 7, versíkulo 12 te 16. Anto, un modelo di un matrimonio kristian tambe ta di un akuerdo. E esposonan mester stima nan esposanan meskos ku Kristu stima su iglesia. Efesio kapítulo 5, versíkulo 25. I ku esklabonan mester obedesé nan doñonan terenal manera nan lo obedesé Kristu. Efesio kapítulo 6, versíkulo 5. Ora Kristu bin e ke haña su pueblo limpi paden i pafó i su pueblo ta keda identifiká ku Kristu tambe ta mediante boutismo. Asina Galatio kapítulo 3, versíkulo 27 te 29 ta bisa nos. Ya ku esaki ta mustra e solidaridat ku otro kristiannan i ku e morto, sepultura i resurekshon di Kristu Hesus. Anto, na di dos lugá, nos mester demostrá e kualidat sosial ku Hesus a revelá nos mientras e tabata riba tera. Anto, nan ta amor, humildat, bèrdat i servisio. Komo kriatura nobo, nos mester ta renobá den spiritu di nos mente i bisti ku hende nobo ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i santidat berdadero. Nos por lesa den Efesio kapítulo 3, dispensa, kapítulo 4, versíkulo 23 te 32, pero nos por bai den Kolosense tambe, kapítulo 3, versíkulo 10 te 17. Revestí di Kristu ta nifiká adoptá su prinsipionan, imitá su ehèmpel, aseptá su direkshon i bira semehante na Dios. Nos ku a wòrdu boutisá ta un kreashon nobo ku ta biba den un union vital ku Kristu i pa nos forma di bida. Hende lo mira e diferensia entre nos ku ta kristian i esnan ku no ta kristian. Asina 2 Korintio, kapítulo 5, versíkulo 17 ta bisa nos, pero Kolosense, kapítulo 2, versíkulo 6 i 7, tambe ta instruí nos asina. Te asina leu ku ta posibel un kristian mester ta un siudadano modelo. Pero e kristian mester obedesé Dios, kende ta e outoridat supremo, mas ku hende. E mester konfia den Dios su palabra i kumpli ku su mandatonan, promé ku kumpli un órden di kualke institushon humano, manera tabata e kaso ku e apòstelnan. Nos por lesa den Hechos kapítulo 4, versíkulo 18 te 20, pero Echonan kapítulo 5, versíkulo 27 te 29, ta duna nos e mesun relato aki. E kristian no por suf, no por sirbi dos shon. Asina Mateo kapítulo 6, versíkulo 24 ta bisa nos, pero Lucas kapítulo 16, versíkulo 1 te 30 tambe ta splika nos asina. Pasó tin solamente un Señor, Kristu Hesus, na kende mester rindi riba tur kos nos lealtat máksimo. Pedro a presentá e prinsipio básiko aki di sigui Dios en bes di sigui sernan humano ku tur klaridat. Pero esaki no ta nifiká ku kristian no mester so, sostené i obedesé e gobièrnu den posishon di kambio sosial, espesialmente ora ta trata asuntunan moral ku ta na peliger. E kristian mester ta enbolbí den promoshon legal di e tipo di kambio sosial ku ta reflehá e balornan i enseñansanan di Hesus. Ku otro palabra, pa un siudadano leal i fiel, no ta nifiká outomátikamente ku un kristian no por òf no mester purba na yuda mehorá su sosiedat. Esaki di akuerdo ku Levítiko kapítulo 19, versíkulo 18, pero tambe Mateo kapítulo 22, versíkulo 39 ta instruí nos asina. Anto, si nos kumpli ku e simpel mandato ku Hesus ta bisa nos den Mateo kapítulo 22, versíkulo 34 te 40, nos lo kumpli ku tur sobrá leinan. Hesus a bisa nos, si nos ta stima Dios i nos próhimo, pa naturalesa nos lo warda su mandamentunan. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.